Teknisi pesawat adalah orang penting di balik keamanan maskapai penerbangan. Mereka selalu siap untuk memastikan sebuah pesawat dalam keadaan aman dan siap terbang. Kadang waktu yang dibutuhkan untuk memeriksa pesawat sangat sempit. Namun, mereka teknisi diharuskan menyelesaikan masalah dalam rentang secara cepat agar pesawat bisa terbang lagi. Gina Almira Nurdiani adalah salah satu teknisi perempuan yang dikenal ulet dan cerdas. Di perusahaan maskapai Garuda, Gina telah 5 tahun berkarir di bidang maintenance facility GMF yang bertugas di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma. Jalannya untuk menjadi teknisi pesawat tidak mudah. Wanita asal Garut ini harus menempuh pendidikan khusus sebagai syarat untuk bisa menjadi seorang teknisi pesawat dan bersaing secara kompetensi dengan teknisi-teknisi pria. Gina mengawali karirnya dengan menempuh pendidikan D3 Metrologi Instrumentasi ITB Kemendak tahun 2010 hingga 2013. Setelah itu, ia melanjutkan pendidikannya di Sekolah Basic Aircraft Maintenance atau BEM selama 1 tahun dan Sekolah Engineer di Sekolah Airbus A320 Electrical Avionics selama 2 bulan di GMF. Menjadi seorang teknisi pesawat merupakan kebanggaan tersendiri untuknya, karena pekerjaan yang dipilihnya tersebut merupakan profesi yang tidak umum untuk dilakukan seorang wanita. Pekerjaan sebagai teknisi bagi perempuan itu bukan hal yang mudah. Apalagi teknisi pesawat, karena memang ini taruhannya nyawa manusia. Saya di sini turut berkontribusi untuk keselamatan penerbangan. Jadi di sini saya sangat merasa bangga. Pekerjaan wanita kelahiran Garut 1 Desember 1992 ini terbilang menyita waktu banyak. Apalagi Gina yang juga sebagai seorang ibu harus meninggalkan anaknya di rumah demi mengurus pesawat-pesawat yang transit maupun menginap di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma. Jadi di Halim itu ada 2 pekerjaan. Yang pertama itu adalah transit check. Ketika siang seperti ini, pesawat transit itu harus dicek ground time-nya kurang lebih sekitar 30 menit sampai 1 jam. Kemudian pada saat malam hari ketika pesawatnya menginap, itu kita melakukan ada daily check, ada weekly check, kemudian ada 24-hour check. Menjadi seorang teknisi pesawat terbang sekaligus menjadi ibu memang tidaklah mudah. Namun Gina bersyukur karena ada keluarga yang terus memberikan dukungan menjalani kedua peran tersebut. Jadi sampai saat ini alhamdulillah dia masih mensupport, mendukung penuh selama saya masih bisa enjoy dan masih bisa berbagi waktu antara keluarga dan kantor. Dukanya itu sebenarnya sampai sekarang saya masih agak sedih kalau ninggalin anak di rumah, mempercayakan anak saya kepada orang lain. Tapi alhamdulillah sampai saat ini anak saya soleh banget, nggak rewel kalaupun ditinggal, dan saya merasa sangat didukung oleh itu. Perempuan memiliki kesempatan besar untuk berperan di dalam berbagai bidang. Perannya sebagai ibu tak lantas menjadi penghalang untuk terus meniti karir. Keziah Wawor, Yoga Pratama, The ITV.